Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali di channel Rizka itu mudah dan menyenangkan. Pada kesempatan kali ini kita akan membedah secara tuntas, yaitu intensitas bunyi. Apa yang akan kita pelajari pada pertemuan kali ini, yaitu intensitas, kemudian taraf intensitas, kemudian efek Doppler, dan di akhir pertemuan nanti kita akan membedah tentang pelayangan bunyi. Oke, apa itu intensitas bunyi? Intensitas bunyi itu didefinisikan sebagai besarnya energi bunyi pada satuan waktu yang jatuh secara tegak lurus pada luasan tertentu. Perlu diingat bahwa besarnya energi per satuan waktu itu sering dinamakan dengan istilah daya. Sehingga yang namanya intensitas bunyi dengan simbolnya adalah I, dirumuskan secara matematis adalah P, artinya power atau daya, dibagi dengan luasan. Karena bunyi itu merambat ke segala arah, maka luas yang dibentuk oleh bunyi adalah berupa selimut bola. Sehingga nanti luasnya menjadi 4VR kuadrat, di mana R-nya adalah jarak dari sumber bunyi ke pendengarnya. Seperti gambar di sini, bunyi itu kan merambat secara radial, artinya ke segala arah secara seragam. Di akhirnya selimut yang mereka bentuk adalah berupa bola. Perubahan intensitas itu yang pertama diakibatkan oleh faktor jarak. Tadi di pertemuan sebelumnya, intensitas dirumuskan daya dibagi 4VR kuadrat, sehingga boleh kita katakan intensitas itu berbanding terbalik dengan R kuadratnya. Karena I berbanding terbalik dengan R kuadratnya, maka I dirumuskan I1 per I2 sama dengan R2 per R1, di mana I adalah intensitas dan R adalah jarak sumber bunyi ke pendengar boleh, atau jarak sumber bunyi ke pengamat pun boleh. Kemudian, intensitas itu pun akan berubah dengan berubahnya jumlah sumber bunyi. Karena bunyi itu termasuk besaran yang tidak punya arah, artinya besaran yang skalar, maka ketika ada beberapa sumber bunyi, maka intensitas totalnya cukup dijumlahkan secara skalar saja. I1 tambah I2 tambah I3 tambah I yang kesekian. Andai kata ada sekian sumber bunyi yang identik atau ada N sumber bunyi yang identik, maka I totalnya cukup menggunakan N kalikan I satu buah sumber bunyi, di mana N adalah jumlah sumber bunyi yang identik. Identik di sini berarti mempunyai intensitas yang sama besarnya. Tingkat kebisingan suatu wilayah atau suatu tempat itu dinamakan dengan istilah taraf intensitas. Jadi taraf intensitas itu maksudnya adalah tingkat atau taraf kebisingan. Taraf intensitas merupakan nilai dari 10 logaritmik perbandingan I per I0. Di mana yang namanya I0 adalah intensitas ambang pendengaran manusia. Artinya, sebuah nilai intensitas terkecil yang masih mampu didengar oleh telinga manusia yang normal. Berapa nilainya? Yaitu 10 pangkat min 12 watt per meter persegi. Itulah nilai intensitas terkecil yang masih mampu didengar oleh telinga manusia yang normal. Karena tadi intensitas itu berbanding terbalik dengan kuadrat jaraknya, maka taraf intensitas itu pun akan berubah ketika jaraknya sumber bunyi ke pendengar itu berubah. Begitu juga ketika tadi kita bicara yang namanya intensitas, itu pun berubah karena faktor jumlahnya. Semakin banyak jumlah sumber bunyinya, otomatis nilai intensitasnya itu semakin besar. Ketika nilai intensitasnya makin membesar, maka otomatis taraf intensitasnya itu pun juga membesar. Perubahan taraf intensitas. Perubahan taraf intensitas itu bisa diakibatkan oleh jumlahnya sumber bunyi yang berubah. Ingat, semakin banyak jumlah sumber bunyinya, maka intensitas bunyi itu semakin membesar. Ketika intensitasnya membesar, maka otomatis taraf intensitasnya itu pun akan semakin besar.
Secara matematis, perubahan taraf intensitas yang diakibatkan karena jumlahnya sumber bunyi yang berubah dirumuskan TI yang kedua sama dengan TI yang pertama plus 10 logaritma N2 per N1. Bagaimana dengan adanya perubahan jarak? Ingat, semakin jaraknya itu jauh, otomatis intensitasnya bunyi semakin kecil. Karena intensitasnya bunyi makin mengecil, otomatis taraf intensitasnya bunyi itu pun akan semakin kecil. Secara matematis, perubahan taraf intensitas karena adanya perubahan jarak dirumuskan TI2 sama dengan TI1 minus 20 log R2 per R1, di mana R adalah jarak sumber bunyi ke pendengarnya. Sekarang bagaimana yang terjadi ketika jumlah sumber bunyinya berubah dan jaraknya juga berubah? Maka secara matematis kita cukup menggunakan teori penjumlahan logaritmik. Sehingga TI yang kedua sama dengan TI yang pertama plus 10 log N2 per N1 dikalikan R1 per R2 dan kuadrat. Ingat, tadi kalau TI dengan N adalah berbanding lurus, tetapi kalau dengan R adalah berbanding terbalik dan ada kuadratnya. Lanjut. Efek Doppler. Yang namanya efek Doppler itu merupakan berubahnya frekuensi yang diterima oleh seorang pendengar yang disebabkan oleh adanya gerak sumber bunyi ataupun gerak pendengarnya. Andai kata sumber bunyi dan pendengar tidak ada yang saling bergerak, atau semuanya diam relatif satu dengan yang lainnya, maka tidak pernah terjadi sebuah efek Doppler. Jadi efek Doppler itu muncul karena adanya sebuah sumber bunyi yang bergerak ataupun pendengar yang bergerak, atau boleh juga sumber maupun pendengar itu sama-sama bergerak. Secara matematis, besarnya frekuensi yang diterima oleh seorang pendengar dirumuskan V plus minus Vp dibagi V plus minus Vs kalikan frekuensi sumber bunyinya, di mana Fp adalah frekuensi yang diterima pendengar, Fs adalah frekuensi yang dikeluarkan sumber bunyi, V adalah cepat lambat bunyi di udara tentunya, Vp adalah kecepatan gerak pendengar, dan Vs adalah kecepatan gerak sumber bunyi. Di sini ada sebuah tanda plus minus, ada tanda plus minus. Berarti ada aturannya kapan kita menggunakan plus dan kapan kita menggunakan minus. Vp dikatakan positif. Jadi ketika kita nanti menggunakan tanda ini adalah positif, itu ketika pendengarnya mendekati sumber bunyi. Dan ketika pendengar itu menjauhi sumber bunyi, maka gunakan Vp-nya yang bertanda negatif. Kemudian yang sisi penyebut ini, di posisi penyebut ini ada plus minus Vs. Kita menggunakan Vs itu bernilai positif jika sumber bunyinya menjauhi pendengarnya. Dan Vs bernilai negatif ketika sumber bunyinya mendekati pendengar. Jadi Vp itu plus kalau pendengar mendekat, Vp itu min kalau pendengarnya menjauh. Vs itu positif kalau sumber bunyinya menjauh, Vs itu min jika sumber bunyinya adalah mendekat. Itulah perjanjian ketika kita menggunakan persamaan frekuensi Doppler ini. Kita lanjutkan. Bagaimana ketika ada angin yang mempengaruhi saat itu? Fungsi angin itu kan nanti hanya mempercepat bunyi sampai ke telinga pendengar atau memperlambat bunyi itu untuk sampai ke pendengar. Ketika arah angin sama dengan arah sumber bunyinya, maka kita gunakan plus. Dan ketika arah angin itu melawan sumber bunyinya, kita gunakan min. Secara matematis dirumuskan Vp sama dengan V plus minus Va. Selesaikan dulu. Yang juga V plus minus Va, selesaikan dulu. Baru ada plus minus Vp, ini plus minus Vs. Seperti persamaan yang sebelumnya. Pelayangan. Pelayangan merupakan pengerasan dan pelemahan bunyi sebagai akibat dari peristiwa interferensi. Satu layangan didefinisikan sebagai gejala dua bunyi keras atau dua bunyi lemah.
yang terjadi secara berurutan. Satu layangan itu bisa keras, lemah, keras, atau bisa juga lemah, keras, lemah. Besarnya frekuensi pelayangan itu dirumuskan delta F saja sama dengan selisih frekuensi yang pertama dengan frekuensi yang kedua, atau boleh sebaliknya F2 minus F1 juga boleh, karena di sini ada tanda mutlak. Jadi nanti tidak pernah mengenal sebuah nilai yang negatif, dimutlakan saja. Di delta frekuensi atau frekuensi pelayangan adalah selisih dua buah frekuensi bunyi. Kita masuk ke contoh soal. Sebuah sumber bunyi dengan daya 50 watt memancarkan gelombang ke medium di sekelilingnya secara homogen. Artinya dia memancarkan ke semua arah secara homogen, artinya sama besarnya. Intensitas radiasi gelombang tersebut pada jarak 10 meter dari sumber bunyinya adalah intensitas tadi dirumuskan P artinya daya dibagi 4 VR kuadrat, di mana R adalah jarak sumber bunyi ke pendengarnya. Kita ambil dari data di soal, P-nya adalah 50 watt. Kemudian R-nya adalah 10 meter. Dan dikuadratkan jadi seperti ini. Kalau kita hitung secara jeli dan teliti, maka kita dapatkan bahwa intensitas bunyi pada kasus ini adalah 0,04 watt per meter persegi. Sehingga jawabannya adalah A. Soal ini merupakan soal ujian masuk ke perguruan tinggi negeri. Soal yang kedua. 10 buah trompet yang identik menghasilkan taraf intensitas bunyi 80 desibel ketika dimainkan di ruang konser. Jumlah trompet tersebut yang diperlukan agar menghasilkan taraf intensitas bunyi 90 desibel adalah berapa? Oke. Jadi jumlah sumber bunyi yang pertama adalah 10 trompet, maka N-nya 10. Ketika N-nya 10, ternyata taraf intensitasnya adalah 80 desibel. Harapan kita sekarang taraf intensitas yang kedua adalah 90 desibel. Maka jumlah trompetnya harus berapa? Oke, kita masukkan di rumus perubahan taraf intensitas karena jumlahnya sumber bunyi. TI2 sama dengan TI1 plus 10 log N2 per N1. 90 sama dengan 80 plus 10 log N2 per 10. Ingat N1-nya tadi kan 10. 80 kita geser ke kiri menjadi 90 dikurangi 80. 90 kurangi 80 adalah 10. Sama dengan 10 yang ini dari sini log N2 per N1. 10-nya coret lagi. Coret, ini juga coret, maka adalah 1 sama dengan log N2 per N1 per 10. Log N2 per 10. Karena harga logaritmanya adalah 1, maka bilangan yang ditarik log ini harus 10 pangkat 1. Karena harga lognya 1, maka bilangan yang ditarik log itu harus nilainya 10 pangkat 1. Artinya N2 per 10, N2 per 10 itu nilainya harus 10 pangkat 1. Berarti N2 adalah 100. Soal SIMAOI 2013. Jika kebisingan sebuah mesin pada jarak 1 meter dari detektor adalah 60 desibel, kebisingan 100 mesin pada jarak 100 meter dari detektor sama dengan berapa? Jadi ketika N1 adalah sebuah mesin, maka N1-nya adalah 1, R1-nya 1 meter, yang ini ternyata menghasilkan taraf intensitas 60 desibel. Bagaimana sekarang kalau ada 100 mesin? Pada jarak 100 meter dari detektor yang sama, itu harga taraf intensitasnya menjadi berapa? Ini adalah perubahan taraf intensitas karena jumlahnya berubah dari 1 menjadi 100 dan R-nya dari 1 menjadi 100. Maka kita menggunakan rumus perubahan taraf intensitas yang diakibatkan karena adanya jumlah sumber bunyi yang berubah dan juga jarak yang berubah. Maka rumusnya TI2 sama dengan TI1 plus 10 log N2 per N1 kalikan R1 per R2 dalam kurung kuadrat. Kita masukkan datanya di persamaan ini. TI1 tadi kita dapatkan 60 plus 10 log N2 100 per N1 R1. 1 per R2 nya tadi adalah 100.
Jangan lupa kita kuadratkan di sini. Maka 60 plus 10 log 10 pangkat min 2. Oke, 60 pindah sini. Log 10 pangkat min 2, maka harganya atau hasilnya kan min 2. Log 10 pangkat min 2 itu hasilnya adalah min 2. Min 2 kalikan dengan 10 ini, min 2 kalikan 10 ini adalah min 20. Kita ulang lagi, logaritma 10 pangkat min 2 itu hasilnya min 2. Dan min 2 dikalikan 10, ini, maka hasilnya adalah min 20. Sehingga 60 kurangi 20 adalah 40 desibel. Masuk ke teori Doppler. Sebuah ambulans bergerak dengan kecepatan 30 meter per sekon sambil membunyikan sirine dengan frekuensi 400 Hz. Seorang pengemudi truk yang bergerak berlawanan arah dengan kecepatan 25 meter per sekon. Jika cepat lambat bunyi di udara 330 meter per sekon, maka frekuensi yang diterima pengemudi truk ketika bergerak mendekati ambulans adalah sekitar berapa? Jadi ini ada ambulans dan truk yang bergerak pada arah yang berlawanan. Otomatis semuanya saling mendekat. Ambulans sebagai sumber bunyinya, sedangkan pengemudi truk sebagai pendengarnya. Frekuensi sumbernya adalah 30 meter per sekon. Kecepatan sumber bunyi adalah 30 meter per sekon dan mendekati pendengar, maka kita menggunakan tanda yang negatif. Kecepatan gerak pendengar atau VP-nya 25 meter per sekon dan mendekati sumber bunyi, maka menggunakan tanda yang positif juga. Frekuensi sumber bunyi yang dikeluarkan ambulans adalah 400 Hz. Maka persamaan yang tadi kan VP sama dengan V plus minus VP dibagi V plus minus Vs kalikan Fs. Saya ulangi, Fp artinya frekuensi yang diterima pendengar sama dengan V plus minus V pendengar dibagi V plus minus V sumber kalikan frekuensi sumber bunyi. Sehingga kalau dimasukkan di sini, tadi V bunyi di udara diasumsikan 330, pendengarnya adalah mendekati sumber bunyi, berarti gunakan plus, hingga plus 25. Kemudian sumbernya mendekati pendengar, maka gunakan tanda negatif, sehingga min 30. Kalau ini kita hitung dengan cara teliti dan seksama, maka kita mendapatkan frekuensi yang diterima pendengar adalah 473 Hz. Soal terakhir. Mobil A mendekati P yang diam dengan kecepatan 30 meter per sekon sambil membunyikan sirine dengan frekuensi 504 Hz. Saat itu juga mobil B mendekati P dari arah yang berlawanan dengan mobil A pada kecepatan 20 meter per sekon sambil membunyikan sirine yang frekuensinya 518 Hz. Jika cepat lambat bunyi di udara saat itu ada 300 meter per sekon, maka frekuensi layangan yang diterima P adalah berapa? Kita ambil kasus pertama adalah frekuensi yang diterima pendengar P ketika mobil A mendekat. Maka nilainya Fp1 sama dengan V. Karena pendengarnya diam, maka Vp-nya 0, maka nggak usah ditulis di sini, hanya V plus 0 yang nggak ditulis dibagi V minus Vs kalikan frekuensi sumber sama dengan 300 dibagi 300 minus 30 kalikan 504, nilainya sama dengan 560 Hz. Kasus kedua adalah frekuensi yang diterima pendengar yang diam ketika mobil B mendekati. Maka nilainya 300 dibagi 300 minus 20 kalikan 518 Hz. Ini adalah frekuensi sumber bunyi P tadi, diambil dari soal ini. Oke. Nilainya adalah ketika dihitung secara teliti, maka frekuensi yang diterima pendengar ketika mobil B mendekat adalah 555 Hz. Besarnya frekuensi layangan merupakan selisih kedua nilai frekuensi yang diterima pendengar ini. Maka cukup 560 dikurangi 555. Saya ulang. Frekuensi layangannya sama dengan 560
dikurangi 555 Hz sehingga nilainya menjadi 5 Hz saja. Sehingga jawabannya adalah delta. Sekian dan terima kasih. Semoga yang sedikit ini bisa bermanfaat. Salam sukses untuk anak-anak semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.